Programa Planeamentu Familiár pursentu 30 kontribui ba redusaun mortalidade inan ho oan iha Timor-Leste. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Saúde Materna Infantíl, iha tinan 2016, dadus fertilidade hatudu iha família ida iha oan 4.6, maibé iha tinan 2022, iha família ida iha oan 3.4. Diretora Nasionál Saúde Materna Infantíl hateten, dadus ne'e hatudu katak programa planeamentu familiár iha progresu di'ak, nune'e husi programa ne'e pursentu 30 kontribui mós ba redús mortalidade inan ho oan, tanba kazál sira maioria iha ona koñesimentu oinsá atu halo planeamentu família. Programa planeamentu familiár ita tenke, ita sukat ho fertilidade. Fertilidade iha, ita halo komparasaun iha Demographic Health Survey tinan 2016, iha família ida iha oan 4.2. Agora, iha sensus 2022 nian, ita iha redusaun ba iha fertilidade, família ida iha oan 3.4. Signifika katak kazál ida iha oan tolu to'o haat. Entaun, ida-ne'e hatudu progresu ne'ebé maka di'ak tebetebes. Agora, kontribuisaun planeamentu familiár ne'e boot tebetebes, kuaze 30% programa planeamentu familiár ne'e kontribui ba iha redusaun mortalidade inan ho oan. Atu hatete de'it katak mortalidade inan ne'ebé mak akontese tanba kauza obstétrika. Kauza obstétrika ne'e kuandu bainhira inan ne'e la isin-rua, entaun nia la hetan komplikasaun obstétrika. Por ezemplu, nia la hetan raan-fakar, hipertensaun, anemia, ida-ne'e tama hanesan kauza obstétrika ne'ebé maka sai hanesan kauza abut ba iha mortalidade inan ninian. Tanba ne'e maka kuandu programa planeamentu familiár ne'e ita esforsu para atu nia implementasaun ne'e la'o ho di'ak, ita espera katak ita bele redús ita-nia mortalidade inan iha ita-nia nasaun. Aleinde ne'e, tuir dadus husi Diresaun Nasionál Saúde Materna Infantíl, iha tinan sira liubá, inan sira partu iha uma ho pursentu 60, no fasilidade saúde pursentu 40, maibé tuir dadus iha tinan 2024 ne'e, inan partu iha fasilidade saúde sa'e ba pursentu 65, no ida-ne'e kontribui mós ba redusaun mortalidade inan no oan. Haree ba iha kobertura ba iha kuidadus antenatál, ita iha progresu di'ak, hatudu katak ita-nia inan sira iha ona konsiénsia atu mai konsulta isin-rua, bainhira sira isin-rua. Agora, ita haree fila fali ba indikadores xave seluk, hanesan partu husi fasilidade, ita iha tinan 2024, ita iha progresu di'ak, kompara ho tinan rua, tinan tolu ba kotuk, ita-nia partu husi fasilidade, ita iha de'it por volta 40%, maibé iha tinan 2024, ita iha kobertura di'ak, kuaze 65% inan sira mai partu husi fasilidade. Atu dehan de'it katak inan ne'ebé mak mate ne'e tanba sei deside partu husi iha uma. Portantu, ita tenke, husi parte Ministériu da Saúde, ba implementadór programa, tenke promove partu husi fasilidade saúde, liuhusi advokasia, edukasaun no promosaun saúde, hakbesik ba iha komunidade, husi atividade PIS, atu nune'e bele fanu nafatin ita-nia komunidade, liuliu ba ita-nia inan feton sira, kuandu sira atu partu karik, tenke mai partu husi fasilidade saúde. Tanba partu husi fasilidade saúde, maka partu ne'ebé maka seguru. Tuir dadus husi Diresaun Nasionál Saúde Materna Infantíl hatudu, iha tinan 2023, bebé 700 resin no inan 70 resin mak mate, iha tinan 2024, bebé 400 no inan 50 mak mate iha Timor-Leste. No kauza prinsipál ba mortalidade inan no oan ne'e kontribui husi emorajia ka raan-fakar, hipertensaun, raan midar, no mós partu iha uma. Santina de Jesus, João Carlos, GMN.